Hapa ndikuona transformer ya magezi shoncho Eskom shoncho sama kono hapa akupanga chelo sazimenti va ndapaona mundu wakulu siko mwampili mulungu akudalizeni mundu wakulu andu amashuluka kupangana chipongwe apa ndikuona kuti inu upongwe uli wose mulibe mundu wakulu siko mwambili mundu wakulu ndatukosa wati mwango kala so iwe mukupanga shani pamene tabwera ndikuchipikisa apa mapaka chimwana basi janiswa abwerani apa ndikuti kumalimbiza kumene kuti sinjwela so tweti ndi salama isisi janiswa nawo iwo aseli kama njani kwani mafumbe kodi ni ndani bwana wapano libuloti langa ilinda kula ife bwana watu ni hao sinu yayi libuloti line ilinda kula kula ife tu yangu zote bwana watu mlibanja akulu noka mundu wakulu yes boss maswera dada bwatu kuti hawa ndi ndani amapoti yankula hapa sino kazi wakulu mundu wakulu libuloti Polo nageli. Ndili mundu wakulu. Ili? Mundu wakulu. Mwakula ali puloti. Mundu wakulu ababa 1 week izi koma lero ndi imene amanjilosera ano amandipasa mapu kuti ndikafika panova. Puloti lo ndi imene. Mwakulanda? Mundu wapa Facebook. Mundu wapa Facebook? Mundu wakulu. Wow. Mundu wakulu. Munabira ku office wao. Aya mundu wakulu sisaba internet maziko anozonga ndisamali office. Mundu mumango nyamuka basi. Kutumisirana account number le kutumisirana basi. Wow. Koma bene ndizalongosole kwambiri ndikuwayimbira amene ndagulawe. Papa loti ndilanga. Mwaimbayo sikupezeka pakadali pano. Chonde imbani. Ndokolo ma network ndingiranga pano. Ndudikirana. Mwaimbayo sikupezeka pakadali pano. Chonde imbani. Ndudikirana. Mwaimbayo sikupezeka pakadali pano. Mundu wakulu uvoni sikugwira sikugwira mundu wakulu ino sado mboto sokugwira mwanyi mundu wakulu dana kuzane kuti malonde ane anandosa kuti musaona transformer shochi pampalipo ndi transformer yo mundu wakulu bene ndi polo la makono iyo is it transformer mukuona hapo transformer bene koma nandosa kuti malonde omwe wa mundu wakulu ya kuberana ndikuzana akuberana wakulu amene pa Facebook pa jando kupanga posa utambwali zambiri anda amaika pene paja maposta kukongolesa ngati zanzeru kuika bwino tonewe buloti munagula kuti lili asa ife zanu magire nchiro nthaga ide magire nchiro loti lili mani pa Facebook mwapo mudoko tili ndi Platinum Liu Estate Platinum Liu Estate mudoko mudoko ndi akadaulo amene ali ndi malo siyana muzandiuse mundu wako ngozani amene akumagulitsidwa pa mtengo wabwino sakumali office ali ndi maofesi osiyana mupita ku ofesi mukakambirana nawo mpaka apo ndokuja kusera mtengo pamalo amakawati boma ivi niso likutani likuziwa ndiyo ndi kampani yoti ndiovomerezedwa ndi boma sisamadobadoba apizozoera mwanimva ali ndi malo osiyana kulilongo ali ndi malo Iseka side 1 side 2 side 4 mundu wakulu mwanimva mundu wakulu ndino deza mundu wakulu aliso ndi malo mundu wakulu tawina uya deza nzuzu mundu wakulu aliso ndi malo mundu wakulu dunduzu mukumvesa bene mundu wakulu Salima ali ndi malo mundu wakulu kapatenga side kapatenga mwanimvesa mundu wakulu ali ndi malo to amene mundu kukala ndi malo mazeku mukakalita mphwaji chifukwa wata mangonesa kuti basi tili ndi malo anachulawa oka muona mundu wakulu iye sikuti so pamatenga nthawi iye mundu wakulu ine mukhoza kungogula nthawi mwe kwamba ma project mundu wakulu maona ine ndinangogula atu siku limodzi ndikuyamba zonsezi mundu wakulu mmene magula kungozaidi na basi kuyamba iwo anapangangani ma program ndi boma odi ndiyeze zo number phone yawo amene anakubera mundu wakulu akusewera ni mundu washa yaitana mundu wakulu iwe ndikubera koko iwe mabera mundu olakwika ndikulosani mukutifa ndikubera komwe chimukadele matota mukuti maona ambera ndo tuzungukira akulu apa ndi akita wafa